Aksinya puluhan urang nang tergabung dalam LSM Forum Peduli Bangsa wan Negara wan LSM Ikatan Putra Putri Indonesia ini menuding docking kapal tersebut telah menutupi hampir 50% lebih luasan Sungai Martapura untuk dijadikan wadah bertambat atau parkir kapal tugboat, mengakibatkan penyempitan luasan Sungai Martapura. Permasalahan dok kapal atau bengkel kapal wan tongkang milik PT Virgo nang terletak di Jalan RK Ilir, Banjarmasin Selatan atau di tepi Sungai Martapura jua disampaikan puluhan urang nang tergabung dalam LSM Forum Peduli Bangsa wan Negara wan LSM Ikatan Putra Putri Indonesia ke kantor Kejaksaan Tinggi di Jalan DI Panjaitan, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 22 Februari 2021, karena diduga adanya telah menyempitkan sungai hingga merugikan urang lain. Dugaan pelanggaran pelaksanaan proyek preservasi Jalan Hasan Basri Banjarmasin yang diduga bermasalah yang dikerjakan oleh PT Kanca Mulia Jaya selaku kontraktor, pekerjaannya tidak sesuai spek, senilai 8,4 miliar rupiah. Insya Allah sebentar lagi akan kami sampaikan data-datanya. Dan kemudian yang paling penting ini adanya dugaan KKN oleh PT Virgo yang melakukan usaha bisnis jelas-jelas di jalur hijau, bahkan melanggar sepadan sungai, dan kami menduga bahwa tidak ada MB, AMDAL, kemudian duit untuk pajak atau sebagainya tidak masuk kas daerah Kota Banjarmasin. Nah, ini yang akan kami sampaikan data-datanya, karena kami khawatir, karena sebagaimana kita ketahui bahwa pengusaha-pengusaha warga negara keturunan berkuasa banar di Banjarmasin ini. Mereka-mereka pun Ketua LSM Porpeban Kalimantan Selatan Dinjaya wayah ditakuni Prima TV menduga aktivitas usaha docking atau bengkel kapal wan tongkang nang terletak di Jalan RK Ilir tepian Sungai Martapura ini mengakibatkan penyempitan luasan sungai, pendangkalan wan pencemaran sungai serta mengganggu keamanan, ketertiban, keselamatan wan kelancaran alur Sungai Martapura. Pemerintah kota, ujar Dinjaya, seakan tutup mata hingga kadada tindakan dari Dinas Perhubungan, Satpol PP wan Wali Kota Banjarmasin, padahal kegiatannya sudah berlangsung bertahun-tahun. Jadi alhamdulillah hari ini kami kembali menyampaikan aspirasi di Kejaksaan di Provinsi Kalimantan Selatan. Alhamdulillah diterima dengan baik. Dan adapun yang kami sampaikan, yang pertama, adanya dugaan KKN permasalahan proyek pelaksanaan preservasi Jalan Hasan Basri Banjarmasin yang dikerjakan oleh PT Kanca Mulia Jaya dengan kontrak 8,4 miliar, sungguh sangat luar biasa hancurnya, tidak sesuai spek. Nah, inilah yang sangat memprihatinkan kita, karena jelas ini adalah merupakan pelanggaran hukum yang patut untuk segera diproses karena diduga merugikan keuangan negara. Perusahaannya apa itu? Perusahaannya PT Kanca Mulia Jaya. Dan kemudian yang kedua, masalah adanya dugaan KKN di perusahaan PT Virgo. Itu perusahaan docking kapal. Karena yang pertama melanggar sepadan sungai, kemudian melakukan bisnis di atas lahan jalur hijau, kemudian uang yang mereka harus bayar itu kepada siapa? Karena sampai saat ini masih kabur. Dinjaya berharap adanya tindak lanjut dari Kejari Banjarmasin agar permasalahan dugaan adanya penyempitan sungai ini kada terulang lagi.